Contrabassi Casabads You are always laid You have no ears, no eyes Corpo Dum Deo Sanctismo You, you, you The first base You are always laid You have no ears, no eyes Nothing at all What you will to be You No! No! Testa d'asino! Non hai l'occhio! Non hai l'occhio! Non hai l'occhio! Guarda! E segui! Ma sempre, sempre indietro! Contrabassi! You are always laid! Corpo di un Dio Santissimo! Oh, you are dead! E' una vergogna! Scemo on you! What kind of wings you have? You have ears in your feet! Oh, Corpo di un Dio Santissimo! Ah! Ah! Vieni voglia di dare dei calci nel culo a tutti! Per Dio Santissimo! E sono loro, quel bravo lì! You are a very good base! But per Dio Santissimo, in Italian opera, you are terrible! I saw your bow! Always after! Always there! Oh, per Dio Santissimo! No! If you're at home, You are amazing! You are a very good base! You are very good! You are a very good base! You are a very good base! For us, if you have a very good base... Grazie a tutti